Mono murikit korwa se kaunti ya Nyamira job manki ase oroboti ururu ikiranu toko irana se kaunti ya Kisii nigo abasubati korwa se byombe au ebyo bikoyegerera oboene bw'abana banyarukana boigo abasubati ritko lya rero baumirana ase kanisa ya Getembe Church of God imeyumu chobosongo iryo kwanera abuna barachi kokonya abasubati korwa so kunererirwa wechinyencho au yabasubati abo nigo bateba so bwamo barachi kubwaterana kwenekia amangana yo bunereri asabanyarukana boiga abasubati abere ga mense ya Kenya anene ase county ya Kisii unatokumanyiwa n'umurikeito Sara Nyarangi ontita ebyombe au by'abasubati gati yabo abayigereri boboene bw'abana banyaruka abasubati nabali asomo stali obusyo asogokora kisegi chegenka ose gender based violence nigo baumirana ase kanisa ya Getembe Church of God ilyo kanyora amayigelyo igoro yokorwa abasemya gochasa abasubati bande nechinchira chokwagendereria buna abasubati omorobelyo ogosirwa na National Council Churches of Kenya. Security wise, I'm protected when it comes to food. Unasikia? I'm protected when it comes to food. Omasubati Rebecca Basweti nomonogari bw'abana banyaruka na ende niga kwerera ekerenga kielituko lya lero nigo twasomigu amangana ya empowerment twasomigu amangana ya security twasomigu ngana kitoranyare kwebeka mo buna abasubati n'abana banyaruka nande mono abana bari banyaruka barenka na kitoranyare kubasomi banyare kuwana mono konyora abana batache irunse mangana ya rape na defilement kwanyora abantu bakirire mbataitiko kuwana isiko nigo to encourage abasubati mono n'abasacha n'abagambi baito especially the local chiefs abatureti nyumba 10 ba speak out banyare kukwana nigo baligetie goikera abasubati abange ilyokuba obasemya igorongana kibagwanerata kwerenda na wakoroboti chinga kibaunererigwe ase chinyomba chiabo tore chigrupu gaiga nigo tore different organizations ntori kiombekemo bona mangana ya twasomigu nchengo gendande kenyorukiane nchiko tebya abantu bane nonde nere ntobwate abasubati ba mitokoru Islamic community na barabu bagende bakwanena na barabu ntobwate Christian organizations here bono ntonyare kukwanira mangana ya ime ase kenyoro abaiga ngati yabasubati abo bagokera omurobelyojo asibate babanyorire amaigelyo yengencho ayo chako bakonya gochabosyo nabo igogokonya abasubati bande. Tumekusanyika hapa, tumepata mafunzo ili tunaporudi nyumbani tuende kupata kuongelesha wanawake wenzetu na kuwapatia haya mafunzo ambayo tumepata na kuwapatia pia njia mbalimbali za kushughulikia changamoto ambazo wako nazo. Buna abasubati nigo bale nekerenga ko bayikera abasubati bonsi elyo bwaterana na gukora kisegi cya nyomba okunererigwa nabo igogotwara obwamatobuya ase binyoro tagetse itone ringa tonyare kotwara abangi n'abangi abasubati abange bagochonbon kiagera ese amatuka maega twatwarira abasubati abange batari konyara gokwana omonta ko unererigwa okira omonta ko agokorerwe kebeta konyara gokwana bono our main target no konyara goikera every other person in the community nigo abasubati abo bakiramo nasibyo bwimo abasubati bibabucha kugenderera gosira na gokonya abasubati bibara asibinyoro batobwati amalyogi ekero banyare ko babako macherwa bose gochererwa na kunererwa nigo narenge ase kanisa ya Getembe Church of God egotoka so gatagatibu mochie obosongo yinko ripoti ya Ndizi TV eliyetolewa na Sara Nyarangi ontita